Lo puedo conseguir más barato en otra parte. Usted le va a decir, qué bueno, nada más no confunda calidad con cantidad. ¿Sabe una cosa? La calidad que yo le ofrezco, quiero que lo compare no solamente con el precio, sino con la calidad, el respaldo, la trayectoria de la empresa. Y aquí vende un poquito más quién es tu empresa, quién eres tú, los servicios, calidad de productos, servicios. Y todo eso tiene mucho que ver para que la gente no solamente diga, lo consigo más barato, pero que vean que no es la misma calidad con lo que te ofreces, servicio, atención, profesionalismo y ética.